ah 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 fatti prendere fatti prendere madonna madonna fatti vedi scald self si pensi né commenti ah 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 ahdiodo mô mô si ok si ah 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 aia muo è stupendo Ma come te sto Ti è piaciuto sì Senti amore ma amor sinceramente dimmi Ti è piaciuta la mia performance Beh direi di sì oggi mi sei sembrato quasi un supereroe Sì un supereroe addirittura Senti a chi supereroe somiglio A batman, a superman o a Hulk A flash A flash A flash C'è compagnie che Sì Ma vabbè faccio un altro A presto Di più Sì A presto Di più Di più Di più Di più Di più Ulla Stop!